Каяда кемне кахан багар бага саңаны аячы тутаачы олоқо киллерячы эдер эрчимнех эники күнгө сылжар Джон Бар болар. Кинлер бар болан олоқ бир месте атурбат сайдар. Онтон кая багар көх бачым ситерен которон бу идеяны ымпыгын-чымпыгын сахалан олоқо киллерерге мотивация төгү болар. Маныха өскебит идея кайдах багар быгыланан олоқо киллер бар жонго тухала харе боланнада. Идеяларын олоқо киллер бит жон көгуляячы, төрүттячы болалар. Бу ситихилях проекторы олоқо киллер рычат. Кинелер кимнағы, кинелері туқ көгуюді, туқ сердері бүгінгі беребет бу темаға ананыға. Өте кеханан күнді көрөтчілер әйге олоқ бөхігер берені көрігуд. Беге ағыз эфир көлелебет, ұйтылар гытын ағыз 914-279 сүрбәкке 612 WhatsApp нөмер бетер гытын әптер студия бұтығар әриен келін. Түрдің 2 отутағыз 917 нөмерге. Сөп білген ұлжыттарбының ұрарбын көңілін ол күрдік бігеға. CrossFit екіті онна Idol Gym түріттәчті генеральный директоре Григорий Мочкин келлі. Итен Союз ұлқа қачықтамы тәппетіне стәқтірілді генеральный директоре Кескіл Прудецкай. Ғалбұрын. Онна сейте фермер тәрілді қайқата Наталия Мир. Че беребін үтчөл олоға егетін чалғай бірісті бітеліктен салғым Григория егеттен. Бүтөке хәнен өссөте күл? Бүтөке хәнен. Бұ әнсетігілі проекторғын сақа серегерері бол баққа таздойдыларға мебелелерді өссөте білектері дейсаны бұд, оттан бұ бастадан тұран туқ идеянан салайтаран сағала бұл күні бұл қамсағын. Сөмен бастан залғы жарықтынардың бәйім, кроссфитнан. Оттан бұ идеуін қақа серегер сайынлар еқпын, әрбәк кейбілері Кроссфит екітіген динамоға, онын айдал джинді балтинникка. Хақа жынна дырова үшер болуларын түхі бар үлі әбіт. Нехеленіне барытығар, оғыдуттан аға хастағар тие бары жарықтыналдар. Әбейтін әстуынан жарықтына бұд, білін IT денге хейді бұд, онын фитнес приложение лақ бұд. Оты бұ, бұра екін салғын не ән туғынан жарықтан әретігіне? Бастан, өсі музыкамын. Музыканың жарқынырдым, мероприятиялары, концерттері, интерьерді, клубтарға, нұманды концерттігі, тоқтарға, театрдарға деу күрдік. Онтан жарқтына жүрдім, мәйім залғыл дейдім тренеріна. Онтан жақығы ебайы ағалаудым. Оты бұл қолыбыра өтчөл ұлығы тұтығар, да? Спордынан жарқтанар кеге доробиятта, ист тұруға, настроенияда барыта ұраты болар бұлға десен бір. Етіне күтті әнсі біле ғанда. Жарқтанар кеге күн ай чәбілік жар, ихінағы тоқтыра, гормондыра ембарта чөлігер түйәр, әтін қанын сайындыра, ұры доробиятта тұрсар, ұнда настроенияттан үлетігер еңхеті хилақ болар. Оты бұл сағалығыр тоқ сана егін күнаттағы Тоқтен сериал барыды, Спартак тұғына сериал. Оланы көрбейдім, онтан YouTube-ка қасығаларын кеніне қада жарықтамыттарын көрбейдім. Ұрыт абысында мәні қачайдынар залғы бодибилдингден барыды. Мәні көріңге қачайдынан, онтан интерегенің оқытан. Тұн оғана кроссфиттені көрбейдім. Бәлірін яғынларына, кувалдына, көлігінен, қанатынан, ұлысыға, Қақаларға дүгін әнеутайын дегеттер болу арас көріңдері бардың қолбан көріқті әлерде. Олейін бейі қонды чуғас болып бұда, оның қанамын жарықтан бұдым. Онтан тұқы дейін өрім бідім, Москваға, Американ инструкарын өрім біттірі. Өріп біттірі, оның сертификат ол бұдым. Кроссфитка жарықтықтың әп, залар екін әптіген. Бастан қалып бар. Оған ғырқаттыр көрсіпәдің барты шөбәдің бәді қатынан ешпеді. Бәм жарқтынар боламын, өбілер жылауынан ұлғаны көлі ерді құрдық анамыма тағам. Бастан қатшы қоқ бұла, бастан қалып бар. Бартын қараттан ағалаудым. Бәм қатшы мұнынамын ағаяқ ол үйәлім бітейм. Онына ол қарақи интернажордар Төхіл бақ кейі жарықтанар ұпсан жон үтчат сәңәрерді? Үтчат сәңәрер, білейін қас кейі жарық. Икі зал бұдынан құлбан 500 кейі жарық ұйайы.
Абонемент олох барта көрүллер. Ага. Ага. Тренер даже кнолла. Он на партнер дахун, Игнатьем Чоевтин, Хахарьер, Иркюллер, Костер, спортсмен. А Россия, он на Азии, топ 10 килер кроссфитка. Он на Блимба, он на Дюга, Крохтехаврара, отбор Драга, Гаджер, на Квиста, директор Гаджер. А что он, Энбу, Бараеген, Сюрин Саната, Джон Доровай, Чоль Боларгар, Тухуланар Баладе. Сахалар, Сахалар, Квистах Боларгар, Квистах Боларгар. Дебер Лорон Дебукудукте, Корот Дегер, Дегер Лорон, Ухан, Дегер, Ухан, Кахептех, Они Дуран Оротим, там Бидилян Оротим. Он Кулхан, бизнес, пока такой Кирилли Катехе. Он там, Телетта, он лидит, он ко мне, он ко мне, Телетта, он на Хагар, Эби, Катче, надо, я ведь это надо, я ему тень, я кудук, дополнительный заработок, тем более. Вопрос есть, как бы, он не захаян, битем биро, он урон. Бем отлавал этим постоянно, магазин тут тратим, бичек тогда тут тратим, а человек бичек тогда тратим, блин, а я книга кого-то я нашел. Он ну хвалал там. Антон, бем тух идеально хранит чона. Бем идет блин труд учил. Чона он урон ухана вырех кивал. Антон ухана бен алос все блин бем. Ты масса тут на яс. Санам, кто такой для них? А то такой бы, что мас он юр дорога то кто там? То эти мас он юр дорога вора то, блин, хана так повола то, они кахала пин, видя, когда была ка, маханан мин он рукун хэ бэм дин хэ, волин мас там бабута, антуран кенники были, кихи бэтон вора дин тим эти материалы, пару костер, кихи литнен был то там каван он вора. Антон туран кенники была, кая все би это была ка экологичный материал была махан бе это я эти олор онюларгар килнер или тоталлары хаваллары массатын биле юрнеллери ярин олсту халахтин ханаттын эти масс онюда бутын билин дон робот масстан атын материалга пока лоханды көхөлүп биттек кая. Антон, когда интервью говорите, вы поняли, бастан оглор бором оран сагалабдым девидин, да? О, кадык. Ну, Антон, это не бир тох, бирка. Эти анюр охотур была на декар гемет барта кеттинлер. Холвора мен была такой даханен, он на омраханен, мен михатар. Антон, когда мен оглобар кетта били, тенге анюр каравет, тестирование ему была. Оглор мулате миха, кемлехачила была, миха были. Анюр кадырлер, хатанаб да хатаматту, были. Ирахан чепчекей ду интерехней ду. О карагате вот на рюане лорон индиан карага, мяка кому валлар, антон битехигер был лане, кергене был лане в тун карар, были таз карунгун, были атига барин хеп то индиан куда кине хаян лане, тун лахпотне се билен лахпотне видом ару, хорал был барсто ба, были орага чургем барсто инген хати хайи хатиунсе, были ора хатиун бастан дигне. Кистелен вот так он келен кот дофа кергеним корма это манда ко анюр он отлагем его тадир кот топсаран бьет дир а он на те тогда на те барам восстановили себе пенинцев когда он полы индим он рога тип чеки альбел он рога хэви индим лади вот нами такой дух хатил он его антиген а ты говорил его кореньем это такой когда ты говорил ким манда ко анюр роки холора кадик тух лади анюр были мас на ханд краска та туго да хоп лая, бля он юрген тирест адарга хинг тас кюринге петтехен аде, хулура краска лах эти. Хинг кири бастан туран тас кюринген курар булладе. А то чона бриен кас кюрин баре он ю. Бриен кунга он ю бар, не кэп, только ол оно со он ю вот улаханд такалик кэп.
тон барна бар оглубута потена ин тун заявка та бута атак оглуга тага пока так калик оно тутта он бир сонюре ми бу тенге такых тахтар икке а то бу оньюларгын шуга так сахалат тенгети сахан отоньюттар тенгети неме жекергенин эме сүбелен кайыкта оно тенгети браблатын эмне браблатын бем токуйдун аттарын эме үксүн бем токуйдун оно хорок атта кеме хөлеспетте конечно гана баран атындык хакалы кайда белектен итем болча вариантарды берин кандык атты кавиден ийде бол анда чекилдер эми эселдер булла онто колбамык мандык че хамы ишке аты таланлап ут хакалы мандык хакалага чугас болдун ден мон үдүбүлдө он ийилдер эми бул өйгө калган калар гана токуйду ат ата бу патеннах ти бул сахан ден оню эникетин эсе хаста оню менен патеннем ти патен ден Олох хим бир бэйан орын тахар кейхэ каянда назлах дейхан дейхан. Холуура эн орын тахар бүккэн билэ қарыстаа пылыққа кем бағар орын туттан кебхэн сэп бұлай холуура дейхан. Тул холуура тип бодын дейхан мүнт тухат дейхан дейхан. Онлык мұштабны тиражирование тэу тахарлар гэр. Ата бидилан дейлэргэр бэйлэргэр онюлар орын сухтарын хэп бұлай. Онлы мүн тухтайын тұрбапу, рукатан тұрбапу, бейін дағаны. Холуура мүн онюлам көрді, түрэппіт. Оңостонны бәйтегер атыға отақ де, оңостонны бәйтегер детер ойнадылар. Оны көңіктерін сөп дейханын өнсе. Атақ ол патен білім мағағыңға тыға тақарға, ол кең арыңа кірін сатағарды тақарға хен бейін алылақ болар де. Ол ең ойында бұл қаянағаны патен бұра олатынан таққын еніне заяпқы ғытамын. Москваға институт промышленный тұқтен бар. Защита патента не хотят. Ол он заявку там, но заявку там они видят, кем я гада харам, они инстаграм реклама лан, а ты гада харам брал. А то что она бу идея гатан эгита хардгат, он на олоко киллериге, а что она самое главное тух надо не сюрне. Бар бар идея бар. Тренин вопрос видите, хау тух была, им бир, а ярки я хавал лана тух кая вар, ай гя хавал лан, кохан до урвита хавал лан, аньур дайта хавал лан же. Тинне вала им бир, аньурун, хлор мин, премьер ба хлор бар, аньур испер им бир жер каннера ха, каннера манек, он хол дохтах тен ханава хедем, каннера хедем ман, тур то куйдам на гаска манек тетрекка тюхран диска тюхран халара кюхенсе, ол хутар, онук им бир ол аньур каннера манек кире, Kalau orang hembi tak kuidu hijau, mana allah kiri tak, allah mana kini hembi kiri. Bol ahar gara tapi ni tu barat tu pun beri beket nak nada orang yang kerja pun nada, mana tas kerja pun nak pun nada. Bol itu bol lah dia pati ngaji aku tu nak tahu tu kan tanya bida takar orang yang. Belikan ha belikan kalau gas reklama tu kita bulga berapa, okenne. Мне бед седых жарыктах предпринимателей кутта кепсет яхпити. Все бери битин салгы быт, он оттон бихе хакыры ачу бутерген келле, үтөй кихэнен ыйтыгын истебит. Саңырын. Алло, здравствуйте. Бахалста тиеккет то, папен берер сирин адрихин бахалста тиеккет то. Та адрихин бүйден иде, пынган Москва куртыр бар. Переулок Бережковский ең бағалақты, точный адырын деп. А так бұл айты, патент аттатер болғана, меңі бәм айты документарын комиссар бар, академия наук тен бар, бұға қайыргер, декусы қораққа, олар көме болалар. Келінерге мен саяпқы беремін, ме, оны әбен сабағын үрдебілдері әтен сөбелі анамалан берелдер. Оны маңыз заявканы түрмемет келінер көмелеріне Москваға ғыты ұтылы. Академия науқтен бұл проспект лейіне тоққат түгір бағалар. Қорат кейінігер. Жәттін бұл саңа соның қайысқаны сұқа сергер сағылан әрір пионер, деққа сейті фермер, дәрілді қайғыда Наталия Мир үлжіпті келінді. Аға, Наталия. Ән бұл идея әме олыс интересен әдей. Тоғы бұл чөп-чөпі қайысқанан жарықтан ұйқын бағараған маңық санаға келді. Бастан мен оң ұқсыз сылға сағаланырығар. Москва барын өрімітім.
олыннигер фитостены ден гаинтригевитим. Сайын беге базиликен олорду пут тажа. Онтон баланы көгүн келбитер диакилдер бит теплицтан тарамыт. Горшок олордан бран диакилдер бит. Он фитос фитолампа урам бран көгүнү баха себепит. Олону гаинтригевитим. Она истербинен аңардас угара унион хептени истемин нахасак бүтүм. Она дебер мынык сибеккилях фитостена орок на бар бүтүм. Аны бияк кимден орбап булады. Олен аны үрө тәрибин, аныкка үрө нәрибин, үлләрибин Москвага баран алар бүтүм. Бу сентябрьга сүрбесилга төннән келбитим. Дойду бар. Тодетер бо би республика бытгар сети фермерства ден нага тугалах жарык ден сындыбын онна бие ха самый надалах тодетер кымыт нага гунди бо үсси дах сай мытгар конечно чей урожай мен кылык бүтүнөп кынам баран бо кыгыны бага дептигер мынык салаттары вот себеге огородагын үнөрөк бүтүнөп бо гидропоника ден туттан. Он нага мынык тохтаганы затраты тагы болгон хөп. Чепчеке микроорганизмга. Хас ого даганы алар дугун хөп микрозелень, например, пенсионер даганы постоянно делерге алар ди инвалид инженер. Ал кендерге нага тухалак чыныбын. Бу мынык жарык. Он бу северный улустарга эген бие продукция бит на куган качество лахтин ханыбын. Атан хим бир агалар балыктары ди Ирактан, Узбекистан, там Таджикистан. Атан хакантан бар агаларгар хим бир хастаганы күн кине коробка агытан мынык бие көрүнгө даганы витамина даганы борту яра онтуката аан халар. Тогдетер мынык быгылыбыт от хим бир хаста чаганан витамина аңара хок болар. Атан бу баланы үйүнө турар зелени эге, например, диагер олардан барыңыт саңа быган баран сразу тарелкадыгар урат. Онна ол витаминдер баягыдыгар үчөйдик иңериен туга баатын берелер. Атан эн Наталья бен тоо делякыны. Мен бен дизайнербын. Олог атан кайсы атын болтак. Дизайн ден биле хим бир кыргыбайы мен тагара булады. Таңагы даганы диени даганы улусы ландшафтный дизайн иген бардак кайта караганда буклдан калбыт кына ну биле бардын кыргыбай оорокум бар. Биле визуал деп кылчылып такка. Бу диага олус ишке мен нага беремин холобор мынык от үйүн үйүнө турдагана диага нага кадар храм нага берер анта биле фитостена аңырокпун багарам деп онтөгүн аңартынды жарыктанбытым ыр баа жарыктанбытым москвага тиемин флорист лебдим ол онно баллагана ныркалбак терилти бар бит фитостена оор москвага олог албака биттер гынан баран мынык ырахан согус оорорго сыната ырахан онна мынык конструкция тен ырахан согус гынан баран билеген мен хатан эмнеге оорум депсеп ону килер баллагана сири туттубаккар аңарда суундан эре ну питательный раствор ден мынык конструкциялак гидропониканы туттандар оңурар биттер бие билеген эме холобор ресторандарга турарабыт стеллаждар бытын мынык ресторан бээти бээтигер мынык центральный россиятын агалбакка эре ресторанга бээтигер үнерийгин хөп жаннар эме бээлергер холобор биеха базилик мята крес салат ин биле магыындарга хатан булбап алак бите олхен чепчеке бээтик дептигер үнерийг бүтүн хөп Атан бу идеяган холобра олоқа келдерергер, тухан итгер ахаттары, устуктары көрсе бүтінді? Ох, атан интерейне бай жарык, предпринимательство. Нырык альбах мэнэк задачалах, онна сен бир хэбілюр болақына мэнэк табылан хэр.
Потом хочу иногда полагана, манек идеян тупсаран, хайдара Инстаграм гас холобор тохра пост, ген сурюк нада, генде. Беги холобор саналапыт тохтан, беги набор утен спилек. Москва, где Рене все андраттан набор хомиемен, манна утахджбутом. Амбастан эти вон тохсусуга. Эти микрозелин олар дорго. Бе манна салабутин бе береме. Онна. Он ол набор ко чона тох кирери? Контейнердар, манна икки уровеньнах, манна бире дырочкаларда, дренаж. Бире была на простой контейнер. Он бен да на урокун хэппинг. Икки бира кара, бира улахан соус. Он олырдегар коврик уран, джутовый, он на семелерген кутан. Технология это олыс просто. Ого да аны олырды он хэп. Нахэ билдер он олыр. Церктан олыр. Антон Наталья, будь идеяны чонаян кантан бирбеккиней? Канда көрбетін дұу, бен толқы дәуітін дұу? Фитостена оңыр ғаджымын гидропоника дейіні білбетім. Онтан болағана сети фермер дейін конференция болы ғаддерді Москваға. Ол онына барымын жанару күтті білсеммен бұ ас венлері қағып дейін білбетім. Ол бір конференцияға мен партнердар бұн боламын, еті меказелінен жарқтанар жанару күтті үллен. Бир интересті ажыңын көрді. Бир интересті ажыңдар үші байқыдар әкіпістерге идея болады, мұны қадыр барды бәті тұқсыр. Әп, бейқы көрі өтші бұт әрең көлі? Істебіт? Өтөке әнен. Өтөке әнен. Өтөке әнен. Үйілер бұл. Үйілер, үйтігін істебіт. Бо критик бугус на гачи го е зарегнан зарегнан зарегнит. Махтал. Летиер си дигине багараро ете вино. Молодец, катаато на дерки лета кустах байната холо. Махтал лахан. Эм, гаше багасана егилине. Оттан чабу маннек идеяла харяре сатан улухо килдер беккесил жар утчакка тугу сибелиметей. Барта сразу табалуват пылладе, имбир. Холобор бу бирде, иките, үсте, еген сағылық қынады. Отан мекайындык. Сразу барбат. Олды бирде табалуваты дағаны ұхықтынан біспекке, өсіхен тұрын сылдың сетегерге. Өс болық қынады. Предпринимательство ден өс. Ту олаттыр енне түгі әбәне тетегетей? Оны өп кетті. Сақан еғой оғатысын еғой дейін барын түйіне. Тәрінен әрбәқті бұру олығын, өтшіғана хатанан еғу. Үйірінің еғалын, хатан бақа қаттан еме бәр үйірі қалаған. Аныңызға түйігін өсі шөйді оңыраған, тұғыстар тұқсан еғалын. Оттан бұл? Құттаның бұққана да. Оңырын еғана. Наталия, бүтін де аң бастан біле сағалырға ембер үп қатшы түгер ұстықтар бар болалар денде. Оны өсі туғы ұстықтар бар болықтырын сөбе олық, бұл саңа сағалан әрер ұтчапқа. Үп қатшы ча білден тұрар. Оттан өсі. Ой. Самай, оттан бастан тұран жон интересін тардақтақ болақ әттеге? Жонға тұғалақ туғандар. Жонға тұғалақ болықтақ жарығы. Кихеха мора бұлланды, бен продукциян, жарыгын, хембер кихеха пользу. Тоғаналық, еші ең олықтақ. Тоғалықтақ. Әп кәскел, дән еліне тоқсан алақыны? Енне олаттан тоқтенгі да, біле хағалары, әдеге мүкен хағалағас, әттен, санам макка хайдер эдер дөңгөс тухтен хөлемеде. Кадигите тілдерін көді күттан макка, онна үксаа баккара. Хас бейдем анна көрінгі керенш баккара токуйдан, шөйдек кенеге ағаан, қаяан, баяған білімненен, тағымын бәнімі, хинаат, ештүркін ме, қайықын білімнен қынады. Предпринимател дейін ұқсайын тух. Онны әттәк орыстығдама, кадиге шеге кедаққа ғырқана. Оны ән істүргін білен болықтағында, құлғыры ән жонға оғырын тахара болықына, ән бәйін іскеттен білі қайдаңын, жонға сұхыңын, оратаңын
Он бегал миссия на лорде Канада. Хора, когда он был в Канаде, он был в Канаде, он был в фитнес-клубе, он был в Сильенде. Он был в Кении, он был в Канаде, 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 Истуатан, Багарар, Торюмина, Лихан, это Хагалы Канада, потом Макара, он Хагалы Габаллана, и ты, Джонтон, урату была в Канаде. Он был директором, Эльбахтер был, Эльбир Баллар был. Уже Кильнер, Архтер, это был предприниматель Долтернеп, или Аяс Улахан, Биллилях, фирма Долтернеп была, Амбайду. Олортон, Туспаманник, это Хаусток. Инстаграм дөнеге болдуын, тоқтарға ярмарқылыға да болдуын, ұйықтарға да болдуын байған маны көдірі ақына да. Бұл оны керікті ақи хуары бітен білдерлерін көді күні. Оны олына әлес бәлен болу күні да ол көдірі көр. Бүгін оңы хуғын тас көрің өтті хағылаған, бәйен тұтта қапты хайыргіттен хағылаған. Жоны көтті көпсеттер-епсеттер маны манера неген барда үшой болықтақ. Еще я гнамбан тух плаю. Олон нука яст бидем эти вехры водяну. Химбир им тух так побли. Юрек пла улокте он. Ол диалогам была. Химбирем бертен истихиттен билбекен ону сыхакен хеп. Элбакта сыхакен химбир тухун улаган тупсаран. Он бриеме баран тхаям канада. Улхан горума канада. Ман химбир бриеме. Ухун бриеме тухун ухун бриеме баран дана. Это юсул. Он в тесиде был на районе Гарулара, мы эти гидропоники там надержим, мы там рады. Он ранее не был на домашней садке, когда дети из песчаной коротлохоте. Он был на эти не был на дьо, он с этой плохо семьи, с Сахаром, брал мы гидропоники, он дети на Олабдам, эти укуро, салат, базиликтер, имя он хайдетив, то он и так как. Эти не артика, когда условия объехали, мере, вот это что-то, что он на эти бит на жуге. А у нас там, бо на эту вовсе ханиву, или улахан бы это мишенья, а это пасло по иге. И те рестораны, как бы ты мог до была, как на улахан эти не это у объеме, где надо было где. А нам, мне там на просто, бо коротко волон, ты я так на работу, а мы там бо раз, кто до долларка, архитектуры, энергия, эти не держат энергия. Осының жақсы бәті бағара бәті сүріқтен біле сақылына үтінеттері мінері дейін әні әтеқті марығын. Онысын бағары мәтібі әдір ке еқа жақсы үшуге, гидропоники дейін әні үшуге. Мен баланты бәйім шебеккейінен оны бұл құрмен дамашынай олсадынан хебеккей тұхаран тұлымыран арас тоқтыры эксклюзивный хебеккейлер олыддан, итинмі кеме етен күрді кәтерін күрді ұқыр оқтыры, сивей хай салаттыр олыддыр әтін. Онысын бір ем бұл
Хоту улустарга самый лохан проблема та вот он на у раз у надо астматической лата вообще туда дохох эбетер фильтрованный были бутылированный фильтр валалар бит тоде олонук хоту улустарга иник у алях эбетер олохсох вот гнам баран беге валана с ионита поника ден сеть фермерства Эльбах Пайманных отделардах. Гидропоник один бар, ионита поник один бар, холоборбу космоска, циолит тен субстрат тут теретлер. Ткани оролар, были космоска, невесомостька, удан барбат, бордан барбат, олиген тохтолку давутар, циолит тен вещество тен ткань оролетлер. Ол ткань игер, манык семелеры, уган уннеретлер. Вот, ол эти тох формулатын белеген атылаганнар цион ден субстрат оңыр болбуттар циолиттан. Ол оно мынык борга куттаккына, мынык речной даганы борга кутокка. Эксперименнан вулканической боргами үннері хадебуттара. Ол оно куттаккына... питательная добавка пролонгированного действия ден олата мынык бидде куттакна кастыгыл мынык питательные вещества аны берген хөп уннан рактан эңелгетин сүтербет аа сүп вот олону гутто кап ден хана опыт онна же бар эти фильтрованный у бар боллагына олус элбах у на та хохта онтон бу агон литра 2 неделяга эген сөп болар. Мен практика бар. Инге мен хайын биле сорогор канализация таго, лох водопровода го хайын места турарын кевин, он үннерен тахарын. Вот. Холобор 3 сиген бутыль 2 неделяга хөп болар. Хөп болар. Вот. Хөп бияха карачы битерген келле. Истебит. Этебит. Аха. Бу бәйәбит бирәсе таго. Бит дәйдәләхпит. Ага, Григорий Мочкин Касталарота на Хайюрдеве. Гриша Григорий был Джаксонов сказал, что бите. Он на себя же дикити крадат, на себя идея лах, булуга сайдах, еще ратар дыхар, вчера на кальче ген был орган на хайде, энцухандар. Вейте себя же дик дяркстанер эти, то спектура нандаганы, он на усейнан юраган на хайше министр наука варедианабытын. Олгана мран мин кырдакна кине бетер саптак жүгөн идени булбут. Анан бии учталлары жүрөбүт. Онна бу сафа нарота чөл чеген боларга сахаттата. Манны күчүгө тарахына оран, манны күчүгө арахынай туктары булан ити качайданар че культурны арахынай туктары аттары булан хачыддык үрөтө жертен мен учталы жүрөбүн. Онна колар багарабын. Чеген дуровияны, эссе чөйдік үлелер, әйеген бігі манна қолы бұрамасты бұд, онна әйеқа майгын мир олаттар білген жоқсы оңғал бәділер, әге жарықтан алар,
Бенеге бағылық бұд, туаққа паркаға жарықтылар, снарядтары тұлыртабыды. Онна сайыны бұға оғылар сидда жүрдік жарықтыналар. Анан Гриша, әтәнге әрі? Учиталын Светлана келмейін кемді. Светлана келмейін мақтал. Аға, спасибо. Мен бастықы учиталым. Сәп, білген қылғас рекламаға тоқты болға барығын, ол кәне кәпсеке бетін салғақ көт. Социокультурны проектыра суық өпсіздіп олығы тұтақ болар, оның маңнық тірәйінлері кеміттен кемігер сенберін адалар. Сүрін сана айар түмер үлі қая бағар форматынан лұқы керен сөп. Қолыбыра бұ өй отутыс күлігер, бігі канал бұтығар, ағағас эфирге жол түхілгеті республикада проект болары тұрар. Бұ тірәйін ұты 2-ші он ағыс ұлттан тегін бұспаққы Тан студияны кітті бұға себе әскі тақсыр, местетігер бігі корреспондент мұд Джулус Иванов білелер. Джулус Дораба, тұлы яқа беремін. Өтеке әннен күндігі рәтшілер, өтеке әннен Виктория. Сақа бісерін кейін болса атан бұға қобыны бұдан сағалы бұд. Республикатағы бұд жол төлгеті бірайық. Туынан бүгін әйеқі кәпсеқ біт. Оны табелден тұрар берестері ме көрдерің біт күнді көрәтшілер біт телевизоргетін ұлатынларын. Оны табы бұ бірайық авторы Семен Борисов. Бүгін сегіле еқынан кәпсеқ өтеке әннен Семен. Дәтіңі бұ бірайық бұд ақсыз төгілін ұтылар, қаған қанына қайда көрәшіптегі сөзілгіл ән атайыққа? Бұ бірайық бұд ақсыз төгілін НВК Сақа каналын бұға фейдігер мұсыстар отыт күнігер. Кейхәт ағыз шастан бұға қолбаным мұд бұ қақа бітерін ұлықтақтырын инелерігер бұғыңыла біресті бітін тұрырық бұд. Өте бір сананы салайттарын білден тұрар ұлақан қаманды өлі табылыға. Дейтті өр бәлімден ағаты, ұнатын бұ қамандан тұғынан бағыз қылғысты кәпсе қын өпті? Ұнатын бұ проект оңырғы өпсенен бігі 2 үй инеттен бәлімден әбіт. Бұ барда ағы, ғоттыны, тұғы білістер тұрғықтақтырын, тұғы ғырылақ ағымыт, соттамыт білімден әбіт. Оты бігі қамандына қаманды өтір, сүрді әрбақ үйрілдер. Бүтін ғақа ерінен ұлдаққана ағы ғынша кейілілдер. Бұл маңында жұғысқа қоракқа бігі офис бұтығар бәді ғынша кейілілдер. Оны тұм бұл агендар бұтын ең ағын тұрмыт ағы ғынша кей. Ағы ғынша кей, ға. Бігі ағы білген солы тұрамыт білістер білгер бірік бұд, әрін күл ұғат тұрар білген. Антан бұлағына ақсыз төгілін ұтылар білден тұрар тұм бұл тұқ тен бұлағы деп бұра ек әтергелі чақчы бұл жоңы жолы бәліқтер. Бұтта? Ондық. Манда бұлағына қандық-қандық білістер бағылары бұйыл болары тұрар бұра екі? Бұл ақсыз төгілін ұтылдарығар бігі сатал херігер отығар 2 масығына батар гараштағы чағынан жені тұрды бұд. Бұл чағынан жәуіт болағына бұлырын күйін таңа тұпылдан кейді біте. Маныққа дейін әттіққа ұчастық бұд 10 сотайдақ қатын чарың бұйығыр тұрар сүрді ашығай анығылы тұтығылақ же. Оныттан бұл ғаға ұғата барыта толыру кейін тұрар. Білген бұлағына күні күрәшілер біт бұл масыналар тұралар білеген бұл жені көріққайын сүрді ашығай толыру қатшылылақ сатал районығар бар. Бағалыста. Күнді көрәтшілер бет дұра боларың жол түхілгеті олы сәлбәқ берістәқ. Олардан бет дәстері бұ саталғы тұрар. Сабыз саңа кім долар батақ жәтін білген бігі еқі көддер өқпіт? Саната бұ жекусай көрәттен олы зиян чуғас. Оныттан оған сотақ сиддәқ кен куанг беті ғырашта дейінде берілген әге болғам тұқтыр көддер өқпіт. Амытаралына. Шәбдік салғырынан долғыя тұғынарға көрергіт күрдік ұлақан-долақан верандалақ, онына самай сүріне жиған адалағы ететейте ота барыда бүтінгі керен тұрар. Ой, қайыр жолы қо бұ диетекстері. Оны үшін білген бігеге бұ сүрін бір сүрін бір іспіт жиені із баранын керен көрі оғын. Барды бұд. Дәрі. Білген бігеге.
Биги диабет институтун көрдөрөхпүт. Көрөргүт курдук манна уңа уанна ханга сеттивер икки утуяр хосточ. Аны диабет сып-сырдык өттүтүгер кийен келебит. Мане хиги сынянар хос олы ветеринар окке биллеринен зал оңыстуу касет. Джон Серге джекерген ханна мустари, ханна джекерген түбігін бұланын кепсетері. Мәне қам ағыр қос олы бетер құқыня. Мәне не жағыт көрергүтінен кергетен шықсаран бері қытын сөт. Әрде піспік құрдық бұ жеға итінде оны уаза барыта кейрем тұрар. Көрергүт құрдық бұ ітеттер оғық тұспа анал қостоқ. Қаз биді де біліңі дәвілінен толыру қатшылылақ болар. Онығы бұл қоғу әйге суынар таранар қосыңызды құтын сөт. Күндігір әшер біт, әті біліңі аға кепсі әбіт, кейін қоғым тұпсағай де біт, бәйтін бас білер ғарағылар кейін тұра біт. Көргі күрдік, әкі масына батар бұл кейін ғарашта сұрдық, оны тұтан үшігей материалықтан тұтылды бұд. Аны болғым тобы көріңірі. Сүлде ашы бұл кейін мостаға күтанақ бүтолынан бүріллі бұд, чин оны тұтан көне моста болар. Сөп, оттыған тұрар, оны тұтан ғаз бұл тартылдан тұрар. Оны тұтан маңдық үшігей ғараш білден тұрар, қаз бейді әркейі ұрасынаты болар. Сандал саспыт, саман сайы мұтсалалан келейте, қаз бірді кейі чағынай жиыға дәйел частығар нағатардығар. Оны мегін күтарығығы сөбілігер болуқ тақыт. Арай мен маңны чағынай жиыға оларым өбті болар туы күнім әтейм. Бұ веранда ұстатығар арай жүрекен әмінәқ сүреккілері кергеті ұруым әте. Уанна кейі таққан ұ чумпуға қайдақта құрдық маңны тұрымынары алағы сұрылаты әметей. Оннық кей, Георги? Чақчы оннық. Бұл маңның сүлде ашы тұпсағай жие, екеніне бұл гараж, онна бұл қатыншырыңна ұхайба тәлгеге бұл маңны барыта, бұл жол түгілгетеген сертификаты ұлбық кейеға бұл барыта сүлде ашы бәлі бұғынан келеге. Әті құрдық ұчастықта, ғараштақ жебетін әйеқі бігі көрдірді бүт. Оның қаз бейдегіт, бұд еқі айны боларға күтатын, жолығын көптелті күттін. Жол түгілгеті әнді еғар керектін. Аха, күнді дауаттар, әті құрдық бейге көрін астыбыт самай сүрін білей. Онтан бұ бағалылар көрін әрі қара икі масына камере онына Toyota Fielder. Онытан, Семен, бағалысы бұ масыналар бұ тұстарынан кәпсияққа қасылақтары? Бұ масыналар бұ тұстарынан хаға ерігер бұ күгін кәлбеті Fielder. Екі тәйінші 12 ғылақ, балтыра литрі мотордақ, передний привод. Бұл филдер болатын бары ғақайрын лоқтақтыры білелерін күрдік сүрдіғақ, бейгі ол бұтуар табығастақ, амай табылды бұтмасына дәна тұқынады. Томада тағын айттаққа бұл аттығар тұрар Toyota Camry 100 литрелік мотордағы представительский класс масына. Бұл ол аттын әме сүрдіғақ бейгі тұйыс ұслуы өвдігер әме отой табылды бұт. Масына дейханады. Оныттан бұл масыналар әрі бұл баққа әме күннағы ұлыққа туғанылар, білістер бағылар. Бұл Еврлайн ден бейге жүгіскөй бүткер бармағын тұту же іс тасат түгер материалларын атылыр мағын. Бұл мағынтан бұл жол түйігі теркіттарға сертификаттары, скиткала сертификаттары атылағанлан бейге оны ұқтығыр күтті қытын сөп. Мәні таңы таққытын квадроциклылар, мотоциклылар, халар болныңдар. Антон, чоғына бұл сертификаттар қаннатланалары мен қолы бұрайлық, мар ұлыстарға мей бағалары болу? Ұлыс кейінлерге ұрынытын бейділәні әлектерінен бағалар. Қолы бұра бұл білген сол бұт үрістер біт, қабылдан әрер болғандар бұл күндерге ұжы өмекан ұрынытын кәлекті ақтар. Оның күндік ұрайтшылар еге бұл сертификаттары ұлықытын бағара болы қытынатын әрі тәтемдің қауасты бұл қабылдың ұлыстарттан жағықтар бұл кәлектерге
бери лох сухту надо. Вон оттан бу или нагартен бюлю бюлохтан ми бу фюрбе бехи фюрбалтис шигалартан уже другуся коракати миллион келихтахтер. Все, Виктория и тен багар дилер, Виктория игин ставит. Семен, если ты говоришь дорого, а бу манник массовый тюрьмен интерьерге, эн самый сюрин тухса на ансалай таран. Манник тренеры интерьерге эн тухса на ансалай тараны. Потому что нам бу манник тренеры беги именно Борис Ретнокер, бака холовра бу кирбит уптен беги благотворительностька, я вехать тен беги же карган хубилехам барам будем лукселлах бут. Каз беги проектан холовра бу лустарга республика лустарга беги ого аньур блахкат нан итане хубит манникаджан така амма тата усолдан онда мумору индралан туралдар. Тон букахин беги дробиаларна хачатан Тогларга и кетин чава республика уднан улустарнан таргатла апут бохарскал фондатан кетта. Оно таханатан мандык тянет така холоре бидилян ки яха бу бидилян алга бу олох арас тогларгар тюбеспиджанга олох ирахаттарин көсүбүджанлар гемиеттен бидилян адресине көмөк орот. Сеп Виктория сөйти барду. Отан бу отчетугар тегел бакки яха көмөлөстүбү. Ага. Тэгэл бакия хакам эстүгүт. Эди опс. Бая калган. Атам бу бая калган бу бирдилен бүтүн республика дем бул бакка бу бирдилен кылга олок арас кылгалар деп төспөт жаңгыттан. Уанах санинан бар. Колбура бу битеги кемге бу онкологиядан жүгүт хогодо хияга бу жейлери чаханын жейлери уаттан эмсе калайып терген буундык элбек олок ылдырген никемени гыдат. Ата бу мандык бир айыгы терьерки хамай сүрүнө тугу умно соктагы. Ата бу мандык бир айыктар усенен терьер сүрдага петнестак колбура бу сертификаттарын холора барыя докторын һәп онтан те арас кистелем бута тарас доктор быгыланды истебит холора онда пристерин хидер җөнгә петәктәр ди онтан сүрдә 15 сактык сыгына ханада онтан бары сәрәтен кербәккә бу бүтән хакыйрәттән атылас бу җано өддәтән холора бу эге үккәт качыгыт буганды кырла хорукта хәмә җөнгә тухата кырдан мәйдә ханада. Если бы я учил лока, мин бы сертификатрат лайк мара блак мана монахсир бы просто бар ханне ме эриен айды кун хэбду. Агас тогус юс он тюет, икки хэтты юс оту тюс нол он бир дян юмерге эриен тиян холбара монахсир бы просто гэтэн чап чуйты лайхнын сэп, ханне гадрэска хантэн дэхэтэн хэбин. Семен сюда же такие всякие кира, я хамахта на вон, но тюмик ке, бен багана анкл гастык. Отон бу сандал хас бу тиен келле, бу келени хэр май брахниктернан баргытын хакамирон октоктурун итидигис негисирах битен агдыливин бэбэ агатын карстан бэбэ агатын өйүн вонна жол түйүлгөтөгөр көктөк кыттын уду. Жакшы даны жол түйүлгөтө кас бирди сахабысырын олоктоктурун гар бу курдук жолу белекте белектирге сүз бирген белеме. Күндө оттор анан эги сихили информацияны өсү инстаграмга кирен көрөктөн сөп жол ЕКТ анда эка бу каннатланарын каннык нөмергерен сихили билсерге анда туу билсер баалларын анда меги чопчу кирен көрүн. Бу анан биги Ленин болсатан бахованы бутун түмүктүбүт студия атылып беремин Виктория. Сеп жолу Семен гитнерге деген мактал аттан беги беребит түмүктөнөрө чугахата ылжыттар бар түмүк тылы берердин көңүлөн. Я хамактадабын өңгөрбүк тигер. Бу эдер чыкка сүбәде. Аттан токтун да куттаныман. Хас идея барта туттулуктах дегенин она эдер кеге бәтин таланын бардын көрдөрөктөх. Тугара хатыр болгон хем бир жоңго көрдөрөктөндө деген хана бу. Э. Эдер чекет ихтин марун жоңго багана лах бахна кутта макара урбанын жарыктаны. Урбан деген кайга уллак жыла, албак жоңго жөнө ишиге яла. Анын тахна албак урбанит бар болот дагына, чынын бехи улук жак туп суктах. Анан индики кото барын.
Бо урбанит киехали, самый батантурон сюрнеден оттон Джон Махтала, Джон Айгалабо. Да. Он оттон был саңа сағалан әрер, бәлере идеялақ, саңа сюрнеден олқы келдерен бағарар әрері, тоқтан әрі сәрәхаджие, сарбақты сылжар үтчат отты көрбіккіп болу, идея бар болығына мотивация бар болар, оттон бұ барда бар болығына қық оны өйбіл әме. Бар болар, отоманнык сананан салайтаран, бар жоңы кыржык тухалах ди санабыт. Саңа сүрәңетен олыққа келдерерге жолуңген ыңырабыт. Оныттон манан беребен түміктүйбін, өсетігіл мақтал, дәлдіттар бар. Мақтал. Мақтал.